El bruxismo no es solo apretar por estrés, ni se soluciona únicamente con una férula. Desde la odontología biológica lo vemos de otra manera, como una señal de que algo en tu cuerpo no está en equilibrio. Tu cuerpo no aprieta por casualidad, está intentando compensar algo. Puede estar relacionado con estrés mantenido en el tiempo, sistema nervioso alterado, respiración oral o mala oxigenación, desequilibrios en la microbiota o incluso déficit nutricionales. En consulta vemos pacientes que usan férula durante años, pero siguen con tensión, dolor o desgaste dental. Porque si no entiendes el origen, solo estás tratando el síntoma. En nuestra clínica trabajamos con un enfoque biológico, teniendo en cuenta la respiración, clave, el estrés y el sistema nervioso, la postura y la alimentación y la inflamación. Porque el bruxismo no empieza en los dientes, empieza mucho antes.